Helo pawb, Matt dwi'n dysgwr ym mis Awst. Dwi'n mynd am dro ar hyn o bryd, felly ro'n i'n meddwl baswn i'n dweud wrthoch chi am fy nhaith Cymraeg. Dwi'n byw yma am Treallt ger Llanelwy. Symudais i yma ym mis Hydref llynedd. Dwi'n dod o Lloegr o rygbi yn wreiddiol. Mi es i Prifysgol yn Birmingham, ac wedyn nes i gweithio am Sussex am 23 flwyddyn cyn dod yma. Dwi'n gweithio fel Cofrestrydd arbenigol mewn Iechyd Cyhoeddus. Mi fydde i'n ymgynghorydd mewn 5 mlynedd. Yn yr byd Iechyd Cyhoeddus, da ni'n trio helpu pawb i fod ychydig yn fwy iechyd. Mae'n pwysig iawn i ni medru siarad efo pobl sy'n siarad Cymraeg a Saesneg. Mi nes i ffeindio allan am fy swydd newydd tua blwyddyn yn ôl, ac wedyn nes i ddechrau dysgu Cymraeg ar unwaith efo Duolingo. Mi nes i ddechrau dysgu Cymraeg ar-lein am mis Medi. Dwi newydd gorffen lefel sylfaen rhan 1. Dwi'n edrych ymlaen i ddechrau rhan 2 cyn bo hir. Mi es i Nant Gwrthein am wythnos ym mis Ebrill i ddysgu Cymraeg. Wel, mae'r lle arbennig. Mi nes i dysgu cymaint yno. Mae'n cariad am byddar. Roedd pwysig iawn iddi bod aelod llawn yn ei gymuned. Felly roedd rhaid i fi ddysgu sign language i dallt diwylliant byddar. Dwi'n meddwl bod hi'n yr un peth efo'r cymuned Cymraeg. Dwi isio yr profiad go iawn. Dwi'n newydd ddechrau fy nhaith Cymraeg. Dwi'n trio siarad efo pobl yn y swyddfa yn Cymraeg. Dwi'n edrych ymlaen ar y dyfodol pan mi fydde i'n siarad Cymraeg yn rhugl. Triwch defnyddio adnoddau wahanol. Peidiwch â defnyddio dim ond ein cwrs. Grandiwch ar Radio Cymru a cerddoriaeth. Grandiwch ar S4C. Siaradwch efo cydweithwyr a phobl llwyr sy'n siarad Cymraeg. Rhaid i chi fynd i Nant Gwrthein. Cyfeillgar ydy fy hoff gair. Dwi di angen hynny'n aml ers byw yng Ngogledd Cymru. Pan ro'n i'n chwilio am rhywle i fyw, ro'n i'n ar rhaglen teledu ar S4C. Symud i Gymru ydy ei enw. Mae'n dal ar S4C Click os da chi'n isio ei gwylio.